Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ယနေ့ သီတင်းသုံးနေထိုင်ရာဖြစ်သော မတူလာရာမှ ပရိယတ္တိစာသင်တိုက်ကြီးအတွင်း၌ မြင်နေကနေထိုင်ကြကုန်သော အားလုံးသော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်မြတ်မအပေါင်း မြင်မမြင်သော ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါအပေါင်းအားလုံးတို့ဖြင့် မြန်မာနိုင်ငံတွင်မှ မြင်နေကနေထိုင်ကြကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်မြတ်မအပေါင်း မြင်မမြင်သော ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါအပေါင်း ကောင်းကင်စက္ကဝါမှာရှိကြကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်မြတ်မအပေါင်း မြင်မမြင်ရသော ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါအပေါင်း အားလုံးအားလုံးတို့အား အခုချိန်ခါမှစတင်ပြီးတော့ ဝါပကာလ မိဘကျေးဇူးဆပ် အဘိဓမ္မာခုနစ်ကျမ်း ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မှု စတင်တော့မှာဖြစ်သည့်အတွက် မိမိတို့ ကြားရာအရပ် ရောက်ရာအရပ် ရှိရာအရပ် နေထိုင်ရာအရပ်ကနေပြီးတော့ လာရောက်နာယူနာကြားမှုပြုနိုင်ပါရန် လေးစားစွာဖိတ်မှန်တကာပြုပါတယ်။ လေးစားစွာဖိတ်မှန်တကာပြုပါတယ်။ ယနေ့ 18 ရက် 11 လ 2025 ခုနှစ် နံနက်ခင်းကာလ ချိန်ကာလသမယမှာဆိုလို့ရှိရင်ဖြင့် ဦးဇင်းတို့ရဲ့ အဘိဓမ္မာခုနစ်ကျမ်း ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မှုအပိုင်း 182 ကို ရောက်ရှိခဲ့ပြီဖြစ်ပါတယ်။ ယနေ့မှာတော့ အပိုင်း 182 အနေအားဖြင့် ဆက်လက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော် ကုသိုလ်ပြုမျှဝေပေးသွားမှာကတော့ ယမကပါဠိတော် ပထမတွဲ စာမျက်နှာ 228 စာပိုဒ် 72 ကနေပြီးတော့ ဆက်လက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကုသိုလ်ပြုမျှဝေပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yattha yattha samudayā dissaṃ uppajjati, tattha tattha maggo dissaṃ uppajjissatīti. Apāyikā nāyesa puthujjanā maggānaṃ paṭilabhessanti. Tesaṃ taṇhāya upādagane tesaṃ tattha samudayā dissaṃ uppajjati. No ca tesaṃ tattha maggo dissaṃ uppajjissati, ye maggaṃ paṭilabhessanti. Tesaṃ taṇhāya upādagane tesaṃ tattha samudayā dissañca uppajjati, maggo dissañca uppajjissati. Yadā vā pana yattha maggo dissaṃ uppajjissati, tattha tattha samudayā dissaṃ uppajjatīti. Yadā Siddhattha anantarā aggā maggaṃ paṭilabhessanti, ye caññe maggaṃ paṭilabhessanti, tesaṃ taṇhāya bhaṅgagane taṇhāvippayuttacitte vattamāne tesaṃ tattha maggo dissaṃ uppajjissati. No ca tesaṃ tattha samudayā dissaṃ uppajjati, ye maggaṃ paṭilabhessanti. Tesaṃ taṇhāya upādagane tesaṃ tattha maggo dissañca uppajjissati, samudayā dissañca uppajjati. Yadā dukkhā dissaṃ nuppajjati, tadā samudayā dissaṃ nuppajjissatīti. Sabbesaṃ saṃvattānaṃ pavatte Siddhattha bhaṅgagane arūpe maggassa ca phalassa ca upādagane tesaṃ dukkhā dissaṃ nuppajjati. No ca tesaṃ samudayā dissaṃ nuppajjissati, aggā maggassa bhaṅgagane arahantānaṃ Siddhattha bhaṅgagane. Yadā Siddhattha anantarā aggā maggaṃ paṭilabhessanti, tadā Siddhattha bhaṅgagane arūpe aggā maggassa ca phalassa ca upādagane tesaṃ dukkhā dissañca nuppajjati, samudayā dissañca nuppajjissati. Yadā vā pana samudayā dissaṃ nuppajjissati, tadā dukkhā dissaṃ nuppajjatīti. Aggā maggassa upādagane arahantānaṃ Siddhattha upādagane yadā Siddhattha anantarā aggā maggaṃ paṭilabhessanti, tadā Siddhattha upādagane tesaṃ samudayā dissaṃ nuppajjissati. No ca tesaṃ dukkhā dissaṃ nuppajjati, Aggappagatapañcakkhante arahantānaṃ siddhattapañcakkhante. Yattha siddhattānantaraṃ aggamaggapaṭilabhittante, tattha siddhattapañcakkhante arūpe aggappagatañca padakkhañca upādakkhante. Te taṃ samudayadissañca uppajjittante, dukkhadissañca nuppajjanti. Yattha dukkhadissaṃ nuppajjanti, tattha maggadissaṃ nuppajjittantīti. Yattha siddhattānantaraṃ aggamaggapaṭilabhittante, tattha siddhattapañcakkhante ye sañci maggapaṭilabhittante, te taṃ samudānaṃ pahūte siddhattapañcakkhante arūpe maggatañca padakkhañca upādakkhante. Te taṃ dukkhadissaṃ nuppajjanti, no ca te taṃ maggadissaṃ nuppajjittanti. Aggappagatappañcakkhante arahantānaṃ siddhattapañcakkhante ye ca puthujjanā maggāna paṭilabhittante, te taṃ samudānaṃ pahūte siddhattapañcakkhante arūpe aggamaggatañca padakkhañca upādakkhante. Te taṃ dukkhadissañca nuppajjanti, maggadissañca nuppajjittanti. Yattha vā pana maggadissaṃ nuppajjittanti, tattha dukkhadissaṃ nuppajjantīti. Aggamaggataupādakkhante arahantānaṃ siddhattaupādakkhante ye ca puthujjanā maggāna paṭilabhittante, te taṃ upapajjatānaṃ pahūte siddhattaupādakkhante. Te taṃ maggadissaṃ nuppajjittanti, no ca te taṃ dukkhadissaṃ nuppajjanti. Aggamaggatapañcakkhante arahantānaṃ siddhattapañcakkhante ye ca puthujjanā maggāna paṭilabhittante, te taṃ samudānaṃ pahūte siddhattapañcakkhante arūpe aggamaggatañca padakkhañca upādakkhante. Te taṃ maggadissañca nuppajjittanti, dukkhadissañca nuppajjanti. Yattha samudayadissaṃ nuppajjanti, tattha maggadissaṃ nuppajjittantīti. Yattha siddhattānantaraṃ aggamaggapaṭilabhittante, ye sañci maggapaṭilabhittante, te taṃ taṇhāyapañcakkhante taṇhāvippayuttacitte vuṭṭhamāne nirodhasamāpannānaṃ āsaññasattānaṃ, te taṃ samudayadissaṃ nuppajjanti, no ca te taṃ maggadissaṃ nuppajjittanti. Aggamaggasumiṅgitaṃ arahantānaṃ ye ca puthujjanā maggāna paṭilabhittante, te taṃ taṇhāyapañcakkhante taṇhāvippayuttacitte vuṭṭhamāne, te taṃ samudayadissañca nuppajjanti, maggadissañca nuppajjittanti. Yattha vā pana maggadissaṃ nuppajjittanti, tattha samudayadissaṃ nuppajjantīti. Ye puthujjanā maggāna paṭilabhittante, te taṃ taṇhāyaupādakkhante, te taṃ maggadissaṃ nuppajjittanti, no ca te taṃ samudayadissaṃ nuppajjanti. Aggamaggasumiṅgitaṃ arahantānaṃ ye ca puthujjanā maggāna paṭilabhittante, te taṃ taṇhāyapañcakkhante taṇhāvippayuttacitte vuṭṭhamāne, te taṃ maggadissañca nuppajjittanti, samudayadissañca nuppajjanti. Yattha dukkhadissaṃ nuppajjanti, yattha yattha dukkhadissaṃ nuppajjanti, tattha tattha samudayadissaṃ nuppajjittantīti. Catuvokārā pañcavokārā samudānaṃ pahūte siddhattapañcakkhante arūpe maggatañca padakkhañca upādakkhante, te taṃ tattha dukkhadissaṃ nuppajjanti, no ca te taṃ tattha samudayadissaṃ nuppajjittanti. Aggamaggappañcakkhante arahantānaṃ siddhattapañcakkhante yattha siddhattānantaraṃ aggamaggaṃ paṭilabhittante, tattha siddhattapañcakkhante āsaññasattasamudānaṃ arūpe aggamaggatañca padakkhañca upādakkhante, te taṃ tattha dukkhadissañca nuppajjanti, samudayadissañca nuppajjittanti. Yadā vā pāṇāyathā samudayā tissanupassati, tadā tattha dukkhā tissanupassatīti. Aggamaggatā upaṭighātī arahantānaṃ cittassa upaṭighātī. Yadā cittassa anantarā aggamaggā paṭilabhissati, tadā cittassa upaṭighātī atiññataṃ upapajjatā, taṃ tesaṃ tattha samudayā tissanupassati. No ca tesaṃ tattha dukkhā tissanupassati. Aggamaggatā paññaggatī arahantānaṃ cittassa paññaggatī. Yadā cittassa anantarā aggamaggā paṭilabhissati, tadā cittassa paññaggatī arūpī aggamaggassa phalassa upaṭighātī atiññataṃ samuṭṭhānaṃ tesaṃ tattha samudayā tissanupassati, dukkhā tissanupassati. Yadā yadā dukkhā tissanupassati, tadā tattha maggā tissanupassatīti. Yadā cittassa anantarā aggamaggā paṭilabhissati, tadā cittassa paññaggatī. Yesīci maggā paṭilabhissati, tesaṃ samuṭṭhānaṃ pahūti cittassa paññaggatī arūpī maggassa phalassa upaṭighātī tesaṃ dukkhā tissanupassati. No ca tesaṃ tattha maggā tissanupassati. Aggamaggassa paññaggatī arahantānaṃ cittassa paññaggatī. Apāyikānaṃ ye ca puthujjanā maggā na paṭilabhissati, tesaṃ samuṭṭhānaṃ pahūti cittassa paññaggatī atiññataṃ samuṭṭhānaṃ arūpī aggamaggassa phalassa upaṭighātī atiññataṃ samuṭṭhānaṃ tesaṃ tattha dukkhā tissanupassati, maggā tissanupassati. Yadā vā pana yadā maggā tissanupassati, tadā tattha dukkhā tissanupassatīti. Aggamaggassa upaṭighātī arahantānaṃ cittassa upaṭighātī. Apāyikānaṃ ye ca puthujjanā maggā na paṭilabhissati, tesaṃ upapajjatānaṃ pahūti cittassa upaṭighātī atiññataṃ upapajjatānaṃ tesaṃ tattha maggā tissanupassati. No ca tesaṃ tattha dukkhā tissanupassati. Aggamaggassa paññaggatī arahantānaṃ cittassa paññaggatī. Apāyikānaṃ ye ca puthujjanā maggā na paṭilabhissati, tesaṃ samuṭṭhānaṃ pahūti cittassa paññaggatī arūpī aggamaggassa phalassa upaṭighātī atiññataṃ samuṭṭhānaṃ tesaṃ tattha maggā tissanupassati, dukkhā tissanupassati. Yadā yadā samudayā tissanupassati, tadā tattha maggā tissanupassatīti. Yadā cittassa anantarā aggamaggā paṭilabhissati, yesīci maggā paṭilabhissati, tesaṃ taṇhāya paññaggatī taṇhāvippayuttacitte vuṭṭhamāne tesaṃ tattha samudayā tissanupassati. No ca tesaṃ tattha maggā tissanupassati. Aggamaggāsamaggīnaṃ arahantānaṃ apāyikānaṃ ye ca puthujjanā maggā na paṭilabhissati, tesaṃ taṇhāya paññaggatī taṇhāvippayuttacitte vuṭṭhamāne atiññataṃ tesaṃ tattha samudayā tissanupassati, maggā tissanupassati. Yadā vā pana yadā maggā tissanupassati, tadā tattha samudayā tissanupassatīti. Apāyikānaṃ ye ca puthujjanā maggā na paṭilabhissati, tesaṃ taṇhāya upaṭighātī tesaṃ tattha maggā tissanupassati. No ca tesaṃ tattha samudayā tissanupassati. Aggamaggāsamaggīnaṃ arahantānaṃ apāyikānaṃ ye ca puthujjanā maggā na paṭilabhissati, Tiṇṇaṃ taṇhāya bhaṅgakaraṇīṃ taṇhāvippayuttacitte vuṭṭhamāne atiññātaddhānaṃ tesaṃ tathāmaggaṃ disesa anuppassati, samudayadisesa anuppassatīti. Yattha dukkhaṃ tesaṃ uppajjitvā tattha samudayadisesa uppajjisatīti. Aggamaggasumaṅgalaṃ arahantānaṃ yattha cittassa anantaraṃ aggamaggā paṭilabhissanti. Tiṇṇaṃ dukkhaṃ tesaṃ uppajjitvā no ca tesaṃ samudayadisesa uppajjissanti. Itaresaṃ tesaṃ dukkhadisesa uppajjitvā samudayadisesa uppajjissanti. Yadā vā pana samudayadisesa uppajjissanti, tadā dukkhadisesa uppajjissanti āmantā. Yadā dukkhadisesa uppajjitvā tadā maggadisesa uppajjisatīti. Aggamaggasumaṅgalaṃ arahantānaṃ ye ca puthujjanā maggaṃ na paṭilabhissanti, tesaṃ dukkhadisesa uppajjitvā no ca tesaṃ maggadisesa uppajjissanti. Yadā cittassa anantaraṃ aggamaggā paṭilabhissanti, ye caññe maggaṃ paṭilabhissanti, tesaṃ dukkhadisesa uppajjitvā maggadisesa uppajjissanti. Yadā vā pana āmantā, yadā samudayadisesa uppajjitvā tadā maggadisesa uppajjisatīti. Aggamaggasumaṅgalaṃ arahantānaṃ ye ca puthujjanā maggaṃ na paṭilabhissanti, tesaṃ samudayadisesa uppajjitvā no ca tesaṃ maggadisesa uppajjissanti. Yadā cittassa anantaraṃ aggamaggā paṭilabhissanti, ye caññe maggaṃ paṭilabhissanti, tesaṃ samudayadisesa uppajjitvā maggadisesa uppajjissanti. Yadā vā pana āmantā, yadā dukkhadisesa uppajjitvā, yadā yadā dukkhadisesa uppajjitvā tadā tadā samudayadisesa uppajjisatīti. Aggamaggasumaṅgalaṃ arahantānaṃ yadā cittassa anantaraṃ aggamaggā paṭilabhissanti, atiññātaddhānaṃ tesaṃ tattha dukkhadisesa uppajjitvā no ca tesaṃ tattha samudayadisesa uppajjissanti. Itaresaṃ catuvokkārānaṃ pañcavokkārānaṃ tesaṃ tattha dukkhadisesa uppajjitvā samudayadisesa uppajjissanti. Yadā vā pana yattha samudayadisesa uppajjissanti, tadā tadā dukkhadisesa uppajjissanti. Suddhāvāsānaṃ upavassantānaṃ tesaṃ tattha samudayadisesa uppajjissanti. No ca tesaṃ tattha dukkhadisesa uppajjitvā itaresaṃ catuvokkārānaṃ pañcavokkārānaṃ tesaṃ tattha samudayadisesa uppajjissanti, dukkhadisesa uppajjitvā. Yadā yadā dukkhadisesa uppajjitvā tadā tadā maggadisesa uppajjisatīti. Aggamaggasumaṅgalaṃ arahantānaṃ ye ca puthujjanā maggaṃ na paṭilabhissanti, apāyikānaṃ atiññātaddhānaṃ tesaṃ tattha dukkhadisesa uppajjitvā no ca tesaṃ tattha maggadisesa uppajjissanti. Yadā cittassa anantaraṃ aggamaggā paṭilabhissanti, ye caññe maggaṃ paṭilabhissanti, tesaṃ tattha dukkhadisesa uppajjitvā maggadisesa uppajjissanti. Yadā vā pana yattha maggadisesa uppajjissanti, tadā tadā dukkhadisesa uppajjissanti. Suddhāvāsaṃ upavassantānaṃ tesaṃ tattha maggadisesa uppajjissanti. No ca tesaṃ tattha dukkhadisesa uppajjitvā yadā cittassa anantaraṃ aggamaggā paṭilabhissanti, ye caññe maggaṃ paṭilabhissanti, tesaṃ tattha maggadisesa uppajjissanti, dukkhadisesa uppajjitvā. Yadā yadā samudayadisesa uppajjitvā tadā tadā maggadisesa uppajjisatīti. Aggamaggasumaṅgalaṃ arahantānaṃ ye ca puthujjanā maggaṃ na paṭilabhissanti, apāyikānaṃ tesaṃ tattha samudayadisesa uppajjitvā No sati tattha maggāsesā uppajjissati, yattha cittassa anantaraṃ aggaṃ maggaṃ paṭilabhissati, yesañce maggaṃ paṭilabhissati, tesaṃ tattha samudayasesā uppajjitvā maggāsesā uppajjissati, yathā vā pana yattha maggāsesaṃ uppajjissati, tattha tattha samudayasesaṃ uppajjissanti. Suddhāvāsānaṃ dutiye citte vaṇṇamāne tesaṃ tattha maggāsesaṃ uppajjissati, no ca tesaṃ tattha samudayasesaṃ uppajjitvā yattha cittassa anantaraṃ aggaṃ maggaṃ paṭilabhissanti, yesañce maggaṃ paṭilabhissanti, tesaṃ tattha maggāsesā uppajjissati, samudayasesā uppajjitvā. Sādhu, sādhu, sādhu. ဤကုသိုလ်အဖို့ကို မိဘဆရာ သံဃာတော်အပေါင်း ဒကာဒယကာမအပေါင်း နတ်အပေါင်းနှင့်တကွ သတ္တဝါအပေါင်းတို့အား အမျှပေးဝေပါကုန်၏။ အမျှရကြပါစေသော။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံးသော ပင်ပိန်သဖြင့် ကြွလာကြကုန်သော ရပ်ဝေးရပ်နီးအသီးသီးမှ နတ်မြတ်နဂါး နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်း မြင်မမြင်သော ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါအပေါင်း အားလုံးအားလုံးတို့အား ယနေ့ပြုသမျှသော ကုသိုလ်ကုသိုလ်အားလုံးတို့အား ကုသိုလ်များပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှကိုယ်စီကိုယ်ငှ ရယူကြပြီး၍ ဝမ်းပန်းတသာ ပျော်ရွှင်စွာဖြင့် မိမိတို့ရဲ့ နေရာဌာနအသီးသီးကို ပြန်လည်ပြီးတော့ ကြွမြန်းနိုင်ကြပါပြီ။ ပြန်လည်ပြီးတော့ ကြွမြန်းနိုင်ကြပါပြီ။ အားလုံးပဲ ကျန်းမာချမ်းသာစွာ သာသနာပြုတော်မူနိုင်ကြပါစေ။